Okay saritu diundang rombongan rombongan berkahwin. So stay tune guys kami ditu benung nganti nganti bala datai. So kami ditu udah berapa buah tu empat buah udah nganti ditu. So kami nganti bala bala bukai datai so stay tune guys anu lupa tekan subscribe like okay. Bye. Okay guys, uh, diatu kami ka mupuk uh, training dulu sebedau nuju agi suai tuai rumah Robert Tunggeng ba area jambatan nya. Stay tune guys, diatu kami ka mupuk raban-raban mupuk. Stay tune guys. Ni bah hilik ni. Itu sampah tu orang. Ni buah lambat sudah. Jerawanya nak macam Buka dia jauh cermin dia. Cermin dia. Ya, agi agi ngelebus, agi agi ngelebus, agi ngelebus nah. Jangan lebih sekali tu naik aku main kita. Ini mungkin Rumah sida nya nadai tanya, padang besai tu tengah-tengah hau. Rumah panjai orang nya. Kediri kediri rumah panjai orang nya. Enda baka tanya. Bukan baka rumah panjai. Satu endu nya kediri, satu endu kediri kenya iya. Dia nya tengah-tengah nya padang, baka rumah panjai orang Bakun kenya iya. Oh, tu ai kau. Tengah-tengah padang. Tau tau ah tau Tina spet tau. Rumah punya batu. Macam wah. Kita orang mobil yang terkenal. Ya ke mana? Kami ditu udah datai ba uhh tuai rumah Robert Tugeng so stay tune guys meda video tu sampai habis subscribe guys support channel Wa Entertainment. Bye. Ti bala ke datai. Terima kasih mega enggau kami serumah laban udah kiruh baka ke sehari tu nulung aku ngereja pengawa ngadu ka anak aku tu belaki bini baka ke bala tu. Terima kasih. Pia mega aku terima kasih enggau tuai rumah kami empu tuai rumah Robert anak Tugang. Aku meri terima kasih besai wai enggau kita. Pia mega aku laban aku ke enda ngelala. Aku nandu ku jaku panjai deka ngelalau baka anak ku empu. Aku enggai enda madah ngagai biang baka kelemai tu mayuh ari sepiak ari rumah panjai tu ba ari sepiak aku meda dei besanding ba orang mayuh ditu. Jadi di malam tu nang sigi udah jadi melaki bini ti nadai bujang agi pia ku. Ba kitai ke sama bisi datai enda basa ke seduai iya ke empu pengawa. Sekali agi meri tabi basa ku ngagai bala JKK aku ba rumah kami ditu bala JKK. Laban Tuhan Apai kami dalam surga, terima kasih Tuhan. Lemai tu kami ngesai gaga ati laban Nuan udah mempersatukan dua iku anak kami, Joshua enggau Oscar pada kemalam tu. Aku meri Tuhan arap deka ngintai kepengingan peluang diri semua. Aku besampi untuk Petara nguatka tiap data, malam dalam pengidup seduai iya. Awakka seduai diberekat. Sorry ah, bisi penanggul ba mikrofon kami siti tadi. Kira kita ke ngirup aja meh kita. Ah nya nya agi manah makai ai sida. Ah ni nya. Mayuh amat meh nya. Sigi enggai angkat meh nya.